Shalom. Selamat hari Minggu madihita salhuna. Suaksongoni na dibagas na manghiuton live streaming HKBP Kramat Jati permingguta sadarion. Ado rakso tapuka permingguta jumulo mahita martang yang nahom dibagas rohat tabi martang yang mahita. Amin. Huriani tuhata namar pungu dohita di bagasat tikyon lao mamuji debata doh mabege hata nabadiyai tai deo malas ni rohata ala saluhut asi dohot holong ni rohana tapuji mare bata na paluho kita sian parhato bano dosa jalanang mangaleo dihita ngolu nai baru ai isi majol manau bahen na bui paluho diri nasa diri sia jorgong hamatiani alai holan merhite-hite anak ni dibata Tuhan Yesus Kristus do atau tapasere marohatta dia rupanna tapuji maibana silehon haluauni ala saluhut asini rohana marede mahita tapuji matuhatta marede mahita sian buku ede nomor 125 mamuka ayat sada sahaturi di ayat 2. Dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot goar ni to di porbadia na tumapalangi dot tanoon. Amen. Positu tu rohaku manang hamatean, manang hanguluan, manang akka suru-suruan ni debata, manang akka harajaon, manang hagogon, manang akka namasan waeng, manang akka narosugut. Daktar bahini manirangi hita sian haholongan ni deba rohani dibata. Namar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata horo haroron ni dame dot holong ni roha sailehon jala pahot ma dihami roha si songoni ramoti ma akan aposom maradopon pangusani si bolis asa malua na side sia pangujunan dohot sian biar ni roha horo totong haposan dohot partano baton nami sai togu mahami di dalan sidalan nami ali Tuhan anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapuji Tuhatta, mare de meditasian buku de nomor 403 ayat sada. Tatangi homa patik ni di bata di minggu pasapuluh sada waluhon doktrina tadis sadarion imana tersurat di Rom 10 mamuka ayat 10 sahat rodi 10 sada ai rohaido persea asa tu hati goran pamanganido makati dakon asa tu haluaon aido didok surat dido daksi pailahon nasana persea di ibana ima sahana atau rak mangidogogo mahita tua sia tuhatta debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulau nau bar tupatik mi amin. Tapuji Tuhatta mare de mahita sian buku de nomor 133 mamuka ayat 2 sahat rudi ayat 3. Tato poti madosata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala ama para siroha.
Dang lomoro hammi da hamatian ni perdosa. Mulak manian perjati tu madikod dalanna. Asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Halani i ubain hupangido hami. Sai sudah tima toru-toru. Asa unang mangonai betu hami. Sai sesa masude dosa nami. Asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargugui mahami. Asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Ise bebang aluhon akan na pinili ni debata do nama mitori. Ise do nama dabu hamagoan. Kristus Yesus do nang mate. Alai dada holani. Nang mulak mangolu do jala di siamu ni debata do ibana mangodion hita. Hasang apa madi debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata, mare demehita sian buku de nomor 110, mamuka ayat 2 saat di ayat 3. Hatani debata turpuk epistel di hari Minggu sadarion imana tersurat di Ester bidusia mamuka ayat 15 sahat rodi ayat 10 sia tajahama marsikat soring. Nang di hari 10 bulan Adar marpungu do halak Jahudi akan di Susan. Jala dibunuhi di Susan 300 halak alai dang dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai. Ima namasa di hari 10 tolu bulan Adar. Gabe marhasonangan nasida di hari 10 bulani. Gabe dibahin nasida mai ari panggalangan dohot las niroha.
Dibaheni yang gohalak Jahudi akan nama ringanan dia kahuta pagaran ari 10 bulan Adar dibahen nasida ari las niroha panggalangon dohot ari raya laos marsipiringan nasida di siganuk tu ale-alena ima sahakna martua do akan atu mangihon hatani di bata jalana peopsa. Amin. Tapuji Tuhata, marede mahitiasian buku de nomor 356, mamuka ayat sada dohot walu. Tidak koma haporsiautai songon nahitina dakon ni dongata sa porsiaut di sadok portibion ra mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi do tanoon au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuon ni si Maria na gabe-gabean siya todi porbadia adorak sohabubuan. Ido Tuhata na tumaon na bernit di pangumuan ni Silatus na mati tarpajal do ibana di haupi narsilang na tua tubanu toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo la hudul tu siamun debata Jahoba amanai pargogo na sohatudusani di simay mana pa imamulak sogot utanoon manguhumi halak na mangolu doho namate au porsia ditodi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan abadia doho dihasesani dosa doho dihatain na madok mulak mangolu sogot daging ni halak na mate doho dihangoluan na sora suda. Amin. Tapi gema titing namasa di minggu ta sadarion. Selalu Odolar nitikting Minggu tanggal 3 Oktober 2020 sada naparjulu guar dohot topik ni minggu tah guar ni minggu tah sadarion ima minggu 10 alu dung Trinitatis dohot topik haluawon sian debata manang keselamatan dari Tuhan. Napaduahon roster pemandu lagu di pertanyaan week Boy Mata Jaha di Warta Jemaat Nadong di Hitabe. Na patuluhon roster petugas gotong royong dohot si parade bunga altar Boy Mata Jaha di Warta Jemaat Nadong di Hitabe. Na bau paton
Danak Nasora. Di hari Sabtu tanggal 24 Juli 2021, di basa-basa hotu hatado saradat danak bawah tu keluarga Diler Marbun dohot inata boru munte sian wik condet batu apar sai di pasu-pasu de batama dak danagi suang songoni nang natorasna palimahon padidion nabadia. Di hari Minggu sadarion tanggal 3 Oktober 2021 di permingguan pukul sia wib di patupa huriata do padidion nabadia tu yanakon ni huriata jumlani nama jalo padidion nabadia 5 halak dak danak bawah dohot 3 halak dak danak boru punguma sude 8 halak dak danak sai di pasu-pasu de batama aka dak danaki bain sangap di guarna. Paunopon parguru maka tidakon hapor seaon tahun ajaran 2020-2021 hobar tunaung sidung pangajarion ni parguru maka tidakon hapor seaon tahun ajaran 2020-2021 patupau ni huriatama maka tidakon hapor seaon tahun ajaran 2021 pinabotohom ma tusudia aka parguru nanaing maka tidakon hapor seaon dohot natoras aka rangkaian jadwal parguru maka tidakon hapor seaon ima naparjolo Minggu tanggal 3 Oktober 2021 pukul 14 wib ujian tulisan. Napaduahon Sabtu tanggal sia Oktober 2021 pukul 10 wib ujian lisan manang anak sidi didampingi orang tua. Napatuluhon Minggu tanggal 10 Oktober 2021 pukul 14 wib pengumuman kelulusan sidi. Napapaton Jumat tanggal 15 Oktober 2021 pukul 10 wib ibadah pengutusan dan inaugurasi bersama dengan orang tua. Napalimahon Sabtu tanggal 16 Oktober 2021 pukul 14 wib general repetition. Napaonopon Minggu 17 Oktober 2021 pukul 11 wib ibadah peneguhan sidi. Hatorangan godang niaka parguru nama madohoti ujian ima 10 halak. Tatang yakoma anggiat merdalan ulauni doho denggan. Na papituhon parguru maka tidakon hapor seaon secara khusus. Di minggu sadarion tanggal 3 Oktober 2021 di patupa huriatado maka tidakon hapor seaon secara khusus di permingguan potari pukul 10 wib tu 2 halak Ima PB Sali Patricia Pebiansa Boru Panggabean Sianwik Makassar 2 PB Depi Clara Sari Boru Panggabean Sianwik Makassar 2 Tatang yakoma anggiat mardalan ulauni dohot denggan. Na pawaluhon ruas nataba. Mamuka Minggu sadarion tanggal 3 Oktober 2021 nunga gabe ruas ni huriata ima keluarga maju Lothar Mateus Sihombing natai Neril Anggreni Boru Sitorus nasida ro sian HKBP Pondok Timur Indah Resort Pondok Timur Indah Distrik Saplusia Bekasi. Nasida saunari tinggal di Jalan Gang Sensus Opat Bidara Cina RT 005 RW Saplopat nomor Sia Jakarta Timur masuk tu Wik Cawang. Tatang yakoma anggiat gabi ruas nama ngolu nasida di tonga-tongani huriata. Mamuka Minggu sadarion tanggal 3 Oktober 2021 nunga gabe ruas ni huriata ima keluarga Ruben Perdinan Lubatobing inatai Mary Natalina Boru Simbolon nasida baru marhasohotan. Nasida saunari tinggal di Jalan Dato Tonggara Opat RT Tolu RW 10
nomor 40 Keramat Jati, Jakarta Timur, masuk tu wik Keramat Jati sada, tatangnya koma anggiat gabe ruas nama nguru nasida di tonga-tongani huriata. Na pasiahon tikting paduahon. Parjolo naing majalo pasu-pasu parbagason ma Indra Christian Siahaan SEMM, anak niamata Bintagur Siahaan, tubuni inata Resmin Boru Manulang, ruas ni HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Sianwik Condet Batu Ampar, Dohut Urwana Santi Nurhayati Silaban SST, Boruni Amata Sabar Menanti Silaban, tubuni inata Tine Nur Cahaya Boru Napitupulu, ruas ni HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Sianwik Perserahan. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2021 pukul 8 WIB di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati. Tatang yakoma anggiat mardalan ulauni do denggan. Napa duahon naing majalo pasu-pasu parbogason ma Andre Uliam Sihombing, anak niamata Eson Sihombing nahinan, tubuni inata Esther Boru Sitopul, ruas ni HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Sianwik Balekambang, Dohut Orwana Lilis Veronica Boru Abarita, Boru ni amata Kardi Abarita nahinan, tubuni inata Mulyani Boru Sirait, ruas ni Gereja Kristen Indonesia, Jalan Bekasi Timur, Sia Strip Monom, Jakarta. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2021 pukul sia WIB di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati. Tatangnya koma anggiat merdalan ulauni do denggan. Napa toluhon naing majalo pasu-pasu parbogason ma Boy Hamonangan Sibarani SH, anak niamata Sibarani SH nahinan, tubuni inata Elveria Boru Pangaribuan, ruas ni HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Sianwik Perserahan. Dohut Oroanna Ruth Yeni Pevrianti Boru Kuda Diri, Boru niamata Insinyur SK Kuda Diri nahinan, tubuni inata T Boru Siahaan, ruas ni HKBP Pardumuan Resort Medan Selatan. Pamasumasuon di Patupa di hari Jumat tanggal 8 Oktober 2021 pukul 8.30 WIB di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati. Tatangnya koma anggiat merdalan ulauni do denggan. 10 titik parjolo. Na parjolo naing majalo pasu-pasu parbogasum ma David anggiat Siahaan, anak niamata Herdin Siahaan nahinan, tubuni inata Rebecca Boru Simatupang, ruas ni HKBP Kedaton Resort Kedaton Distrik 32 Lampung, Dohut Orwana Putri Anendita Yunita Boru Sitanggang, ruas ni HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Sianwik Raputat 2, Boru ni amata Marolop Ka Sitanggang, tubuni inata Berliana Agnes Boru Sigiro. Pamasumasuon di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2021 pukul 10 WIB di HKBP Kedaton Resort Kedaton Distrik 32 Lampung. Tatangnya koma anggiat merdalan ulauni dohot denggan. Napa duahon naing majalo pasu-pasu parbogason ma Andreas Julianus Siahaan, anak niamata Situa Aman Siahaan, tubuni inata Tiramin Boru Siagian, ruas ni HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Sianwik Tengah. Dohot Orwana Susi Perawati Boru Sinaga M Cap, ruas ni HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Sianwik Tengah. Boru ni amata Anton Sinaga,
tubuni inata masni boru turnip. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 16 Oktober 2021 pukul sia wib di HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. Tatang yakoma anggiat mardalan ulauni doh denggan. Pakobasion Marturia, Naperjolo, Seminar Pastoral Seksi Jending. Di hari Kamis tanggal 7 Oktober 2021 pukul 10 WIB lau memperingati 160 tahun HKBP. Di Patupa Huriatado Marhite Dewan Marturia Seminar Pastoral nomor judul Seminar Pastoral saling memperhatikan dan saling membawa kabar baik di masa pandemi COVID-19. Na binuan ni manang pembicara Pendeta Dr. Anna CH Pera Pangaribuan. Seminar pastoral di Patupa Marhite media online manang Zoom cloud meeting, live streaming manang kanal YouTube HKBP Kramat Jati. Dohot on-site di bagas ni gereja namar kapasitas maksimal 50 halak. Seminar ni dohotan ni parhalado dohot ruas ni huria. Tatangnya koma anggiat mardalan ulau ni do denggan jalaria mahita madohotisa. Tikting naparagam, naparjolo, hato tuan ni parmingguo di gereja, boi mata jaha di warta jemaat nadong di hitabe. Napaduahon, buah-buah dohot soso-soso taringatu protokol kesehatan, boi mata jaha di warta jemaat nadong di hitabe. Napatoluhon, partording ni kegiatan pesta hut, pa 50 pituhon, dohot pesta kotilon, boi mata jaha di warta jemaat nadong di hitabe. Napaupaton, rencana program kerja tahun 2022. Panusunan ni program kerja tahun 2022 niuluhon ni MPA, hobar tusi pinabotohon ma tu saluhut dewan manang seksi, dohot MPA, dohot pangula nagok tiki, asa disusun ma program kerja nabi. Ia tema ni orientasi ni pakobasion manang tema ni tahun 2022 ima kesehatan. Disosoi ma asa sudi panusunan ni program kerja tahun 2022 asa efektif, ekonomis, dohot efisien. Disakapi do jadwal kerja penusunan anggaran doho pembahasan songonoma parturena na perjolo mamuka tanggal 1 Oktober parusunan ni program kerja akadewan dohot seksi. Napaduahon tanggal 30 November 2021 pembahasan anggaran rapat perhalado resort. Napatuluhon tanggal 14 tanggal 15 Desember 2021 pembahasan rapat perhalado. Napaupaton tanggal 20 Desember 2021 pembahasan rapat huria. Tatangnya koma anggiat mardala sude ulauni dohot denggan. Napalimahon sermon parhalado. Di hari Selasa nanaingro tanggal 5 Oktober 2021 ia sermon parhalado di Patupa di HKBP Gedong. Masuk pukul 10.30 WIB jala di Patupa do disi pangapulion tu keluarga situa YP Sitorus. Napaunopon undangan. Tajalo do surat undangan narosian distrik Walu DKI Jakarta. Ima acara lau maka molatehon 160 tahun HKBP Marhite Paduan Suara HKBP Distrik Walu DKI Jakarta namar judul Kantata Kebaikan Tuhan. Acara di Patupa di hari Kamis tanggal 7 Oktober 2021 pukul 10.30 WIB sahat tunasidung di Sopo Marpikir HKBP. Acara ini dohotan ni sude pangula nagok tiki. Papituhon rapot padita hatopan. Mamuka tanggal 25 sahat tu tanggal 20 lalu Oktober 2021 di Patupa do rapot padita hatopan secara semi virtual di distrik Walu DKI Jakarta. Na pawaluhon tikting mutasi. Hobar tu surat keputusan Eporus HKBP SK nomor 14 garing BIP garing SK garing 07 garing 2021
pertanggal 27 Juli 2020 sada nunga di totopo B Bibel Pro Silpana T Hutauruk Gabe Bibel Pro HKBP Resort Cipang Semadan Distrik 12 Tanah Alas. Acara Paprohato di Patupa di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2020 sada. Napasiahon tupak lihat. Disakapi huriata do lao Paprohaton keluarga LAP Hutapea Manang Inang Bibel Pro Silpana T Hutauruk di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2020 sada tu HKBP Resort Cipang Semadam Distrik 12 Tanah Alas. Hobar tusi tapasahap matada hamonateon ni rohata sian aka keluarga na adong diganuk wek ala saluhut pakobasion ni Inang Bibel Pro na sailaon di HKBP Keramat Jation. Ia acara pasahato tada hamonateon ni manang tupak lihat di pasahap ma di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2020 sada pukul 10 tolu WIB di Gedung Serbaguna. Pasapuluhon acara Paprohaton Inang Bibel Pro Silpana T Hutauruk di hari Minggu nanaingro tanggal 10 Oktober 2020 sada pukul 10 tolu WIB di Patupa Huriatado acara Paprohaton Inang Bibel Pro Silpana T Hutauruk tu HKBP Resort Cipang Semadam Distrik 12 Tanah Alas Hobar tusi naparjolo pada minggu tanggal 10 Oktober 2020 sada pukul 10 sada 30 WIB di Patupa secara onsite dohot live streaming na di dohotan ni naparjolo sude pangula nagoktiki napaduahon sude dewan mewakili MPA dohot perhalado manang situa hade sirait napaupaton sude ruas ni huria dohot napalimahon sude perhalado ni huria. Nama dokata di permingguan ni naparjoro keluarga LAP Hutapea borus manang Bibel Pro Silpana T Hutauruk napaduahon mewakili ruas ima diwakili oleh wek tengah napatoluhon mewakili perhalado saresot manang perhalado resot napapaton preses dohot na mewakili. Napaduahon duksidung permingguan pukul 10 sada 30 WIB mangihut ma tu acara ramatama pukul 10 tolu WIB na di Patupa tatap muka tu saluhut aka perwakilan di ruas dohot perhalado songonoma parturena na perjulu marede na paduaho martangiang pamuhai madokata na perjulu perwakilan pengurus WIK ruas Manang Sahalak sian WIK Makassar 2 na paduahon perwakilan pengurus Sidi na patoluhon perwakilan pengurus Kor Ama Arbab Manang Sahalak na paupaton Kor Ina diwakili oleh Kor Punguan Ina perwakilan multimedia Sahalak perwakilan tim Covid Sahalak perwakilan panitia pembangunan Sahalak ketua Dewan Koinonia dohot Sahalak mewakili sude seksi ketua Dewan Marturia dohot Sahalak mewakili sude seksi ketua Dewan Diakonia dohot Sahalak mewakili sude seksi perwakilan sian HKBP Gedong perwakilan MPA Manang Perhalado Sahalak na madokata sian keluarga LAP Hutapea Manang Bibel Pro Silpana T Hutauruk na pasaplo paton marede 15 tangyang panutup hobar tusi marhite tiktingoma songon udangan tu saluhut aka perwakilan di ruas asadohut ma di acara Paprohaton keluarga LAP Hutapea Inang Bibel Pro Silpana T Boru Hutauruk pasapulu sadahon amplop persembahan di parade gereja do amplop lux bahen inganan di amplop sada A sada B manang sa amplop persembahan paduahon tu kantor pusat sa amplop nata pasahat adorang sojamita dohot peleata tu dana pensiun HKBP sa amplop nata pasahat marhite namar pelea tujolo dung sidung jamita tapasahat ma peleani di bagasan las ni roha jalata jaga ma amplop naung di parade asabui muse dipake tuari namangihut songonima odolan ni tikting di mingguta sadarion titing nalobi sikop boy mata jaha di warta jemaat narong di hitabe sai di pasu-pasu de batama sude aka ulao ni bahen sangap di guarna jala sai ta ulahum ma protokol kesehatan doh denggan
Horas. Lao manomono mujamita, tapuji matuhatta, mare demaita sian bukwe de nomor 25, mamuka ayat sada saat rodi urutna, laos tapasaha ma pilihan sada A, sada B, doho 2. Tapasada marohata martang yang mahita. Hatamido ali Tuhan artan no marga dihami. Moloso di tiup rohanami ahama ujahan di parnguluan nami. Molo gomos hami maniopi jala makango luhon. Margogo mahami Tuhan. Madalani ari ni ulu nami.
Margugu mahami mangulahon akalomo ni roham. Alanu ngarap dohot toham ya Tuhan. Saur mahodi bagasatikion dinatumangion hatami. Todim parbadiai ma Tuhan. Napasahaton barita nauli. Todimi manang mangurasi akar ruas ni huriam. Asa di lalapa jupang dohot ali Tuhan Jehovah. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangya kami Tuhan. Amin. Shalom. Hora semadi hamu amanginang. Naro tu bagas gerejaon lau tu mangihon hatani debata. Suang songoni amanami inanami nang saluhut akan apa sobulung. Nama dohoti ibadah live streaming di bagas munabe. Mang narong di rumah sakit, na sedang mersahit. Usapahami mahamu. Shalom. Selamat hari Minggu manang dihamu. Tuhan manang masuk-masuk hita saluhutna. Barita nauli di mingguta sadarion. Ima nata surat di buku Heber bid 2 ayat sada sahatu ayat 4 sonon mahatani debata. Si oloat do hatani debata. Ni baheni neng mamuba gomosta maniop hata naung tabigei unang tung di barohon hita. Ay gari hata na hinatahon ni akka surusuruan gari hotdo. Jalanasa pangalosion dohot hatoison mangalap pamaloson na hobar. Tagamon maadong dapot haporusata molo tatoison haluaon na say godangi. Pola do tuhani makatahosa di mulanay. Jala momos di pasahat aka na ubegesa tu hita. Ay dohot do debata makatidakon marhite-hite aka tada dohot halongangan, dohot ragam ni pambahenan hagugoon, nang marhite-hite todi parbadia, na sinagihon na guru lomo ni rohana. Ala 4 ayat do turpukod hujahama di bahasa Indonesia, keselamatan yang besar. Karena itu harus lebih teliti kita memperhatikan apa yang telah kita dengar. Supaya kita jangan hanyut di bawah arus. Sebab kalau firman yang dikatakan dengan perantaraan malaikat-malaikat tetap berlaku. Dan setiap pelanggaran dan ketidaktaatan mendapat balasan yang setimpal. Bagaimanakah kita akan luput jika kita menyia-nyiakan keselamatan yang sebesar itu? Yang mula-mula diberitakan oleh Tuhan dan oleh mereka yang telah mendengarnya kepada kita dengan cara yang dapat dipercayai. Sedangkan Allah meneguhkan kesaksian mereka oleh tanda-tanda dan mukjizat-mukjizat dan oleh berbagai-bagai pernyataan kekuasaan dan karunia Roh Kudus yang dibagi-bagikannya menurut kehendaknya. Itu angko sahatna. Hurian dan holongan itu hata Yesus Kristus. Topik ni mingguta sadarion. Haluaon sian debata. Keselamatan dari Tuhan. Sudedo hita maka lomohon asa selamat-selamat parnguluta. Semua kita pasti ingin selamat. Selamat dalam perjalanan agar sampai kepada tujuan. Selamat dalam studi agar mencapai gelar sarjana. Selamat dalam menjalani hidup kita malua sian akar ragam ni parmaraan. Malua sian akar ragam ni hamaolo ningol. Jala malua sian akar parsahiton. Totu sudedo hita makalo mohoni amangina. Malua sian ragam ni amangi hoti hita. Dangadong hita na sumakalo mohoni. Alani rikot ingotota marhite turpuk jami taon. Dipaingot hita. Agar jangan salah untuk mencari keselamatan. Apostel Paulus marhite jami taon mangalehon pangajarion, mangalehon didikan, mangalehon nasihat
Tidak asal lebih teliti hita laho maparohahon ahana tabege. Asa unang di baurhon hita. Supaya kita jangan hanyut di bawah arus dan tenggelam di telan badai kehidupan ini. Di ayat 2 naking didok, ay gari hatani nahinatahon ni aka suru-suruan. Gari hotdo. Jalana sa pangalosion dohot hatoison mangalap pamaloson na hubar. Naking di bahasa Indonesia dok bahwa kalau firman yang dikatakan dengan perantaraan para malaikat tetap berlaku dan setiap pelanggaran dan kemuliaan ketidaktaatan mendapat balasan yang setimpal, bagaimana kita akan luput apabila kita menyanyiakan keselamatan yang sebesar itu. Bohado hita malua molo dakta arkahon haluaon nanileohon di debata jika kita menyanyiakan keselamatan yang dari Tuhan. Dangarong boy hita naluput siyan aka huhumani. Alani dipaingot hita mangina. Jangan kita menyanyiakan keselamatan yang dari Tuhan. Taingot masongo dia do debatai mengulalaho paluau kita. Bagaimana proses keselamatan itu terjadi dalam diri kita. Dung madabu jolomay itu bagasa dosa. Sasitong na nung amate di jolong di bata. Uhuman hamatean nasa leleng na nama dupang di jolmay. Dangadong boy jolmay paluaho diri na siya dosay. Tung dileo pepelean na dugudang pe artana. Dang boy disogok debata asa disesa dosay. Saruhut na jolmay nga merdosa. Dangadong nanggosada na tigor di jolong di debata. Yun na di Roma tulay sa puli. Sa luho na nung nga di baga sa dosa. Diyan nga dong pinatukpaluaw jolmay. Alay di lehot debata haluaon marhite Jesus Kristus. Dosa tay dia pehon matu iba na di hau pinarsilangi. Kita namardosay, hita namardosay. Gabiasma diburi mudarnay. Dia yang tidak mengenal dosa, dibuatnya menjadi dosa, supaya kita dibenarkan di dalam Allah. Allah nang dia pehod do dosa itu ibana di hau pinarsilangi, diselesaikan sekali untuk selamanya. Molo pelea situtungon hasani dosa di akamalim di padana robi, mula hulak do di patu panasida, pelean situtungoni, mangido hasani dosa. Alay anggo Yesus, sehali doi dipatupa ibana, sekali untuk selamanya, dia dibuatnya menjadi dosa. Sebenarnya dia tidak berdosa, tetapi dosa kita ditimpakan kepadanya, sehingga kita dibenarkan oleh Allah. Gabe malua ma akan aporsia di Yesus Kristus. Dipatupa itu hita manginang dang ala ni malota, dang ala ni gogota, dang ala ni burujuta. Dang ala nasay satia hita manoba ibana mga leon pelea tu ibana. Alay dipatupay olan ala asi ni rohana karena anukrah. Idok si leho-leho doy. Buha masih leho-leho nati amangina. Anukrah kasih karunia. Alani i targahon ma haluau ni. Jangan kita menyanyiakan keselamatan ini. Di batas diri nagabe julma mati di hau pinersilang untuk melakukan proses keselamatan itu. Unang ala si lehon-lehon. Mama si lehon-lehon nate, si pata molo si lehon-lehon. Adong di lehon hita, hurang ko hitang mangargahon ni. Alay molo adong sada barang rupa di dapot tita ala ni uki ni hodokta maul hita dapotani
So ina masusana madapoti mace arga di hita. Ramot tabay jamot tabahen. Aso nang bago, aso nagsiga. Iro somala. Mula si leho-leho de atar muba do tois ni rohata. Alan di paingot. Itu adalah anugerah, kasih karunia, argahon. Jangan sia-siakan. Unang magoy siyan hita. Jangan sampai keselamatan itu hilang dari kita. Adong ko hapor siya ni diba jolma hala Kristen. Asi leho-leho do asi neroha do anugerah kayak sudah melekat. Dang boy mago. Boy do mago yang manginang. Borang dihitai si leho-leho ni. Mulurang ang leho de bata tu hita. Dak ta respon si leho-leho nai. Dak ta bota madok moleate. Dak ta ulah lomo ni rohana. Boy rang dihitai. Buharo asa unang mago haluaw ni sakita. Aharo mabahin buhay mago isa kita. Dang napolani alan ho na bensana alapita. Gabi mago ma haluaw ni. Dada rupani ala rosi tao na tuhita tor mago ma haluaw ni. Ay bu sa jodo mo losong ko pasi tao na tuhita. Lam gomos hita martangyang tutuhani. Lam jungul hita martangyang. Lam tu iba na hita mangusehon na di rohatay. Buy, hamaw lo ni. Si tao no ni pasol hoto kita tu di bata. Alay na mabahin buhay mago haluaw ni saat diri kita terbuai dan terhanyut dalam dosa. Tak tabo to bimulak. Nga tabo na bangulaw dosay. Jala halak na mangulaw dosay lamdo siya di bata dang diingot bimulak. Ido di bambay kita dang di kita haluaw ni. Busa jojol madok kontoy ma holan asin ni roha ro. Gabi ida sor na mangulaon akahagyo idaging na. Mangulaon sa gurlo mo ni rohana. Ay toy ma asin ni roha ro. Dang gyargaw. Terkadang ada orang tak sadar bahwa dirinya terlibat dalam suatu keadaan yang tidak baik. Dan pada akhirnya menemukan hidupnya berantakan. Wah saboy masay. Karena pelanggaran dan ketidaksetiaannya mendengarkan firman Tuhan. Nah paduahon terlena dengan keindahan duniawi. Sehingga dia lupa kalau sumber keindahan itu adalah dari Tuhan. Gudang ko manay rohata di Portibio na mangina. Haulion, teknologi yang begitu canggih. Na tergir rohata mempermudah sa luhut akaw lauta, aka kesulitan na masa di parangolota. Lupa hita sa di sa nisi dui. Bahkan akan akotay, akapaho putay. Gabi ima sa di patiop-tiop, gabi ima di pangasahan, gabi tusima tergantung goluna. Dang di boto sa nisi dui. Sudah patupahon ni. Lamdo may iba na siya di bata, muludak tapahingot. Si patan mo tapahingot, si buliso mahita, alam nga memang, nga terpaut to si rohana. Unak sa hulan ni tiyop dah. Bayan waktu, ina, ali dilanggar. Muludangi si bapak umak na. Batorido tiyop ate. Martanya jo hita. Saat tedu jo hita. Ayo lo si pata, jo lupi gali dok baru piolo. Nga terpaut to siya mangina. Ay rakinata, daktaleom. Sari do persejaran na sa sikola. Tidak susah kita. Bisa dia karena keindahan duniawi bodi beri mana siya ni gabi tu si lohot rohana. Tapi nakin nga di memehon, siyan huria, siyan jamita, siyan natoras, asa di pajonok tu Tuhani. Alay boy do marak kamarhiti, gabi lamdo iba na siya Tuhani. Boy do karena tenggelam beratnya menjalani hidup, tak porsiya betu Tuhani. Ala ni bora ni nguluon, si martangyang iba na si martangyang, hapi si tamlang porsuk nguluna. Tak porsiya bimana Tuhan. Gabi patakang marohana. Dangarok Tuhanin na. Apalagi di masa COVID sa pulusyaw. Nasora marhaujungan. Gurang akahasusahan. Haguan karejo. Maulingolo. Nang mauliak kapar karejo pekaya nakon macemaul. Gabi torop halak kecewa tu di bata. Apatis. Toy mahamu memermingguin amate.
Marlo pitanga perai mana dang olobe. Tak peduli dengan firman Tuhan. Itulah yang membuat dia kehilangan keselamatan. Udah mabak kita abang idang. Gabedang dihita haluau ni. Alani dipaingot asa toktong talehon rohat do pikirat talahon manangihon do mangulahon lomo ni roh ni debata jala tatangihon jala tapangido. Asa dipargugui kita. Mengadopi ahapina masa diparnguluta. Asa manoktong dihita haluau ni. Alani dia ka amang dot dainang isalu na ruas ni huria. Anang makaporseai haluau ni. Nang hot maniop haluau ni. Adong do ulaw ta. Adong do tugas ta. Ada cara kita untuk merespon haluau ni. Dang pasif. Menutuk peti leon si leon-leon deh bukan berarti pasif kita. Tadanang tajalo haluau ni kita meresponnya. Dia mah beritakanlah sungguh-sungguh. Berita keselamatan dari Tuhan. Odo na nang sulaw nota. Berita haluau ni. Unak kola dihita ta homol-homoli. Mula dong naking dongata susah songon na udok nakingani. Dang boy tau rupa secara materi. Beri semangat. Marhita nama dokon. Purjudo Tuhani. Imanmu sedang diuji. Marsihoto. Teguhkan dia. Unang luas madeli. Ajak dia berbicara. Ahar mabanibana gabi madeli. Ahar mabanibana gadang marsihohot. Tangyakon. Teguhkan. Ido salah satu cara. Mabaritahon barita haluau ni. Jala dohonota mat saluhut jolma. Barita haluau si bohonota. Bahwa Yesus Kristus Tuhan juru selamat satu-satunya. Gudang do aka aliran lain do ugama na asing na menyangkal bahwa Yesus itu bukan Tuhan. Gudang do aka perdebatan bahwa membuktikan bahwa Yesus itu bukan Tuhan. Jala godang do halap na beranggapan bahwa banyak jalan menuju ke Roma. Tetapi jalan menuju surga hanya satu. Yaitu Tuhan Yesus Kristus. Buhado hita mamehon to kaya na kota amangina. Ipartikia sonari. Mulugudang ibah na mardonga tu akan na susawgam do hita na menyatakan na boy do rohana banyak jalan menuju ke Roma. Berarti banyak juga jalan menuju ke surga. Dos doi ugamoy. Ngadong siya man do kosong ni. Sudah mamemehoni. Buhado tiki hudul-hudul hita mangina. Taber ngimana menyup HP. Pasojo HP mi bah. Baka tatay maju hita. Ina upung nga tu pahupuna. Apalagi tiki sonari ope. Mula masuk negeri do. Akay na kota sikola. Berarti. Berbagai aliran atau agama. Adong di sini. Di sini kesempatan talaw mamemehon anak kotay. Asa toktong porsea di Tuhan Yesus Kristus. Tapabuah ka perbedaan-perbedaan ini. Tetapi kita jangan menghina, mengejek mereka. Kita harus menghargai mereka. Tetapi tiop na diho. Dangarong dalam tu surga Yesus. Kristus itu adalah Tuhan. Molotuk pedang yakui akan asing ini. Tak pola menek rohat tadi sih. Tuhan tidak butuh pengakuan. Karena dia Tuhan yang luar biasa. Ido bendana ibana sian aka, toko-toko agama na asingi. Dia Allah yang luar biasa. Buhado onta memang tu akan kotai. Satu mibo do Yesusi sian narong di ibana. Unak tu mibo, hai penai di ibana. Ay taparwa ma sedakan akan ator sepete. Awalo si pata itu mibo ngai molo hai tinggal rupane tu soy nama susah nate. Alay memang alin kebutuhan. Buharo tame mehon tu akai na kotei manang hape hamalon ni bana manang sungod dia pe kehebatan ni mana muse habisuhon ni ibana. Tumibo do Tuhani. Unang adong digijang ni. Iko tame mehon muli sonari. Asa unang merasa ibana odo na hebat, odo na songonon. Hanya Tuhan yang hebat. Tuhan do mabahenon. Tuhan do maciptahonon untuk mempermudah kita. Isi nama mehoni, isi nama beritahoni. Boleh dokon beritahu kamu berita naului tu Jerusalem, tu Judea, Samaria indah. Tu anak kota do perjulu. Keluarga tai to dong ta, akadongata.
tetanggata baru tu petu malang hita. Dan adong marlapata kita sibuk kita melayani di gereja rupani. Tak ikuti sudah ke program di Huria. Alai tertaring anak kota. Ikon nasa urdu dia mangina. Tapar rohahon ng anak kota. Isi do ditio ibana. Tu dia di mana marhapor siyaw. Suatu ketika dia mengalami berbagai pergumulan. Nama ceborat. Diingok mah. Natahatahon ni. Marlopitang ang ibadah tutuhani. Roma de pata palon ibana marhiti todina. Dang luason na madebu. Dang luason na putus asa. Dang luason na iba na bunuh diri. Alay tiup Yesusi. Mulu dang tamemeho ni, godang nama tu 10 tahun, 20 tahun kemudian. Ketika anak-anak kita menghadapi pergumulan, permasalahan hidup. Murah-murah mangagok ko sana. Itu sangat dikhawatirkan untuk kedepannya. Alunang sangat songoni akan kota kapino parta. Baritahon berita haluaw ni. Napaduahan, ada kolerasi atau hubungan yang mengikat antara berita dan si pemberita. Odo si nota. Ada kolerasi, hubungan yang mengikat antara berita dan si pemberita. Artinya hidup si pemberita keselamatan haruslah sesuai dengan berita yang disampaikannya. Ikon gabeti ruo do hita di hapor siyaw. Ay mau murah-murah hita medele, murah-murah hita madok tutuhani dak Tuhan ini ta bohama aka keluarga ta manangihon si berita honota. Ikon berhubungan do parngolota tu si berita honotai. Baik di pakatayota pangula honota sesuai tu berita nasi pabuah honotai. Mulu saur doi. Nata berita hon itu lo ngatai porsia may bana. Dohok may mana maka porsia Yesusi. Alay mul sa balik na mangina. Jika hidup kita sebagai pemberita keselamatan, sebagai pelayan, sebagai majelis, bahkan sebagai anak Tuhan, tidak menampilkan teladan Kristus, bagaimana orang dapat percaya dan menerima keselamatan itu? Mulodang gabi pasu-pasu ngolutan tunahumalia kita. Gabi batu sandungan pakatayota. Menyakiti hati orang lain, menfitnah, berkata kotor, provokasi, menggosipi dongan. Boha mahita, boha mahalak na bibigay hatata bui porsea, tunata hataon berita haluaw ni. Mulu tasukun, mulu nisukku sonari, isya masak kita, lomorha na mago haluaw ni sakita, dangarok kita na lomorhata. Naenggo dia Tuhan haluaw ni manoktong dia wi. Keselamatan itu padaku. Jangan hilang Tuhan, mampukan sayang supaya martahat isi, asa manahan arisi. Alani dipaingot Tuhanon, hatani Tuhanok kita. Asal kita hakot haluaw ni, hendaklah hidup kita menjadi berita keselamatan yang sesungguhnya. Hidup kita inilah berita keselamatan yang sesungguhnya. Maul do mangulahu ni, maul. Alanido sampai 3 hari di Jamita saya itong hudok tutonga-tongata di Jamita. Maul do mangulahu natin pa, maul. Ino baik dok tuhata na Roma amat dongani ko imarito tri porbadiay. Dongarak ko maho rasi-rasa ro ajal niya siya nganon. Ala maul do taulahu ni. Alay molo marhiti todii, adong dihita todii. Rosu persarota do debata. Kita akan dimampukan. Alay buhama buy todi adong di rohata. Ay martang yang peta maul. Palagi majahatan itu hani. Bagaimana Roh Kudus itu dalam diri kita? Dakya hita martangiang, dakya hita majahatan itu hani holan saya molan namari minggui. Mulu saya pertanyaan. Bohado di bagas tabe ada hubungan secara pribadi do Tuhani di sido adong to di Tuhani di mampuhom mahita mangulahon nakina mauli. Unang munafik kita boy da mangulahon ni nita nakpe sebagai perjamita. Ikot to di Tuhani do. Sumisi manakingan hadagi ngotai. Iko naringgas do hita makataya mabigi hatani Tuhani. Manangihon dohot mangulahon. Napaduahon porsea tu Yesus Kristus. Imani Kristus yang sesungguh-sungguhnya. Dia adalah Tuhan. Unang morot sa kita dan kerjakanlah keselamatan. Odo terus dipaingot kita manginang asaho dihita haluaw ni. Kerjakanlah keselamatan. So dia do maulahon haluaw ni nina.
ulahon malomon ren debata. Berjuang, harus berjuang itu. Alana ditait si bolisido hita, unang mangulahon ni. Ditait si bolisido asa jongjong roh hadiriyo ni. Egois, kesombongan. Muncul doi. Alay molonong nga roto din Tuhan ni. Margogo do hita. Mangulah-ulah mo ni rohana. Ito di paingot turpukot do hita. Haluaw na siya Tuhan. Keselamatan yang dari Tuhan. Mari kita respon. Marhite na maulaw na kadading ka na manginang. Marhite na saor hita do hatana. Jala toktong tapangido. Pargogoy at Tuhan mangulah-ulah mo ni roham. Asa manahan na toktong sahat ro di ujung na. Amen. Martang yang mahita. Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin muli ati madihatam na kubigi hami. Pinuji pinasangak maguhar mo Tuhan. Marolo-polop Maria yetod di nami. Di siya haluaw na nilihom mo di hami. Holan ala asin ni roham do. Ubahan boy dapat hami. Tang jupak kami ala ni gugo nami. Ala ni habisuhon nami. Muli ati madiholi Tuhan. Digilhori sa kami asahot di hami. Nang mangolo hami di bagasan hatami. Nang barbaritahon barita na ulimi hami tu akan na humaliak kami. Asa parsidohot na sida madjalo haluaw ni. Tuhan, upasatay matuho salhut na akaruas ni Huriam. Nang nilaro di bagason, di bagas ni Huriamon. Nang namadoho ti ibadah marhita live streaming. Hodo Tuhan na uboto sa aha akan namasa di ngoluna. Aha na ni arsakon ni rohan ng pikiran na sida. Unang lawas Tuhan marhi ala ni igabe. Dang marsihohot na sida tuho. Gabedang porsehat tuho. Gabedang olo na sida. Manangyo katang. Alay parugoy na sida Tuhan. Sauro matodimi. Asa toktong porsehat tuho nakpegragam akamalo ni dadopi. Jalaho mamangalehon pasu-pasum itu na sida. Ho mamangalusi akka jojo do Panginoon na sida tu adopan mo. Leono mo pasu-pasumi tu akka ruas ni Huriam. Utangnya ko kami akan ako nami. Mulai siya na sorang sahat tunaong dewasa. Asa ho Tuhan na marmudu-muduhon na ako nami Unang loas Tuhan ditait akatodin ni jamanon. Molotuk pedinikmati na sida akahaulion, kecanggihan teknologi. Naik ko Tuhan nomor sada di rohana sida. Tugu-tugu kaya na ako nami Tuhan. Dia kana marsikola pelen habisukan. Dia kana malui perkarejoan pe Tuhan patuduhon. Dia kana tekina laho martunga saripe leo Tuhan. Pasangan hidup na seiman do na sida. Tu aka ina na mabahalu. Dan asopo sama rama sama marina, homa na marmudu-muduhon na sida. Homa na gabi aman itunga-tunga na sida. Di bata na marhuaso do hawali Tuhan. Hodo Tuhan. Na malon haluaw di hami. Dangadong asing ni. So luhut na aka program ni Huriam. Naong ni jahahon nakingan marhite aka. Tikting na masa di bagasan sa mingguon. Si patupaon. Do na nang patupaon tuminggu berikut na. Paso-paso may Tuhan. Denggat Tuhan lehono mumardala ni. Nasa luhut na aka acara peniguan sidi. Nang songoni pesta gotilon. Nang paso-paso mo. Asa denggat mardalan hobar tulo monerham. Marsanga manangguar mo. Aka siadongan. Na pinasahat ni aka ruas ni Huriam. Tu Huriami. Paso-pasohon na sida Tuhan. Homa Tuhan na baloson ni marlopik gada tu na sida. Usehono mo aka paso-paso mi tu na sida. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, upasat kami tuho akka ruas ni Huriam na di bagasan parsahiton. Na dirawat di bagas nang di rumah sakit. Ima ama nami situa STR si Regar, Juliana boru si Tohang, situa LRL boru si Ormin, situa B si Dauro, Nyonya Munte boru Raja Guku, Sopar Panjaitan, Nyonya Hutagalung boru si Manungkalit, Nyonya Simanjuntak boru si Haan, Nyonya Turnip boru si Haloho. Nyonya Nenggolan boru Turnip, B si Barani, Nyonya El Siregar boru si Lalahi, Nyonya Manurong boru si Litonga, R Panjaitan, Nyonya Aritonang boru si Morangkir, Nyonya Panjaitan boru si Manjuntak, Nyonya Siahaan boru Tampu Bolon, Nyonya Marpaung boru Purba, Nyonya Sirait boru Torus, Nyonya Situa si Mamora boru Aritonang, Maria Valentina boru si Ringo-Ringo, Nyonya Pangaribuan boru Samosir, Situa F. Aritonang, M. Marbon, C. Tambunan, RS Pardede,
Nyonya Panggabean, boru Tagalo. Nyonya Gultom, boru Tambunan. Halundang, boru Siregar. Nyonya Gultom, boru Tambunan. Nyonya SBP Siregar, boru Siahaan. Bumbongga Hasibuan. Festi boru Sianturi. TN Sitorus. BMP Marpao. Nyonya Purba, boru Manik. Nyonya B Simanjuntak, boru Sinaga. Eva, boru Sitinjak. Nyonya M Tambunan, boru Simanjuntak. Nyonya Purba, boru Silaban. Nyonya RB Sirait, El boru Tobing. Tuhan, topat madasida, ganup marsada-sada. Tung apehon tanganmu nagok huasoi. Asa tangkal parsahiton idang dihlala. Pasu-pasu si pangkanut si inumo doa kaubat. Parhitiamu may Tuhan malion hamalumo. Pasu-pasommu para medis ng alat-alat medis. Nang saluhut na aka, keluarga na merawat, leonomu haipason Tuhan. Pos ni roha na tuhoy. Patuk saluhut na rikoti Tuhan. Di aka perawatan na sida. Pos roha namin, tangyonomu tangyang namin. Buy malum na sida Tuhan, malas ni roha muji pasangapon, guarmo na badiyay. Nang pemimpin ni bangso namin Tuhan. Upang kukupok kami tu adupanmu. Asa homalon bisuk sa halang na siyakoy. Sa marbisuk Tuhan, pemimpin ni bangso namin. Lah homalon haputusan. Tu akan narikot di pengembangan kesejahteraan di masyarakat ni negara namin. Leon ke amanat di hami, sonang ni roha di hami, kenyamanan di salut luat namion, di kota namion. Asa boy hami marhasonang Allah mangulak kalan nami, dot mamuji pasangapon guaram nabadiay. Paborhat ma Tuhan, ruas ni huriam. Borhat tu bagas na sida di bagasan hai pason, dot pasu na syakoy. Mulat na sida di bagasan dami, dot las ni roha na syakoy. Pinuji pinasangap maguarmu, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, martangnya kami Tuhan. Amen. Tapuji matuhata marhite ede nomor 750 Yesus di jalanku, halang di tanganmu, menangguhang. Nang di ngaluku ada sembahku, tungsan pada harapanmu, ubat ada takus menunggu. Diiring-iring menolak kaki, sahat roti ujung ni paduluku, tagu maaf jarak telah bengi. Ubah
apa sah mapeliat tatu di bata martang yang mahita. Ale di bata ama nami na di bono gijang, odo haruani saluhut si leho-leho na dinggan dot nasa ulibasa na malutus. Upasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, sa jalo may gabuap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasea kami pilihanon. Pati puluhon harajaon muritong-atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marihite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami. Asalam giri-giri hami madok mulai tetuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama namin na di bonagijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di bonagijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togi hontu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Tajalo mapasu-pasu siya Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahita. Di sodako Tuhan de bata mabuhina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan de bata mabuhina tuhita. Jala di pasaorhon ma damena tuton ditabe. Shalom, songonima acara perminggota di Bagas Sadarion. Selamat hari Minggu, mari kita menginang, Tuhan Yesus memberkati.